No intentes mentirle a tu perro. Él sabe que estás mal antes que tú mismo. Tu cuerpo exhala cortisol, la hormona del estrés, y tu perro tiene un detector con un 99% de precisión en su nariz. Literalmente huelen tu ansiedad en el aire. No son psíquicos, son laboratorios biológicos que leen tu química segundo a segundo. Si se te acerca cuando estás triste, no es casualidad. Está intentando bajar tus niveles de estrés. ¿Tu perro te ha rescatado de un mal día? Suscríbete a Instinto Curioso para seguir aprendiendo.